Иахьатәи аамҭа иашьашәало амыругақәа рыла еиқәыршәоу алингафонтә уада аусушьа раԥхьаӡа игәарҭеит Аԥсны аҵареи аҭҵаарадырреи рминистрра аусзуҩцәа. Досу иахҭоу, ираҳауеит абра иаҿаҳкәо, иаҳҳәап, арҵаҩгьы имоуп абас еиԥш иҟоу агарнитура, иҳәап, арҵаҩы иҭаххар, аҵаҩык диацәажәар, хазы-хазы, хазы-хазы диацәажәоит, иҭахызар ҩыџьа-ҩыџьа ицәажәаратәы ҟаиҵоит. Шәара иахьа 10-тәи ашкол аҟны иҟашәҵаз абри аԥышәа даараӡа иҭабуп ҳәа аҵаҩцәа рыхьӡалагьы, арҵаҩцәа рыхьӡалагьы, аҵара аминистр ахьӡалагьы ишәасҳәоит. Аԥхьаҟа иахьа абызшәаҵара азыҳәан маҷк иагхо, маҷк ахьысҳара змоу рзыҳәан даара ицхыраагӡа дуны ишыҟало ҳдыруеит. Уажәшьҭа ас еиԥш иҟоу алингафонтә уадаҿы рҽазыҟарҵалар рылшоит ахәбатәи аклассқәа рҿы итәоу зхатәы бызшәа аҳәара зцәыуадаҩу аҵаҩцәа. Азыҟаҵаратә аудиоурокқәа рнуп акомпакт дискқәа. Апульт хада дадтәалазаауеит арҵаҩы. Уи илшоит аҵаҩцәа хазы-хазы драцәажәалар, ма дара-дара реицәажәара еиҿикаар алшоит. Алшара ҳамоуп еиуеиԥшым аудиоматериалқәа рзыӡырҩра, насгьы ҩыџьа-ҩыџьала реиҿцәажәара, иаҳҳәап, гхақәак ҟарҵозаргьы, арҵаҩы алшара имоуп ас еиԥш иҟоу амикрофон ихы иархәаны, ииҭаху аҵаҩы диацәажәаратәы, егьырҭ аус ахьыруа дырԥырхагамхаразы. Ауадаҿы зныкала 10-ҩык рҟынӡа аҵаҩцәа рҽазыҟарҵалар рылшоит. Ашьхаруаа рышкол аиҳабы Аида Кәарҷелиаԥҳа лгәаанагарала, ас еиԥш иҟоу акабинет ахархәара алыҵшәа бзиа аанашьҭроуп. Уажәы аԥсуа бызшәа атәым бызшәақәа рҵараан рхы иадырхәо даараӡа ирацәаны ирымоуп, ишыжәдыруа, алингафонный кабинет аума, иара атехника аганахьалоума, ирбааит аԥсуа бызшәа аҿиаразгьы ирацәаны ҳхы иаҳархәо аҭагылазаашьақәа шҳамоу. Аамҭа ԥхьаҟа ицоит, ҳаргьы аамҭа ҳацныҟәароуп, иҿыцу аԥшьгарақәа алаҳгалароуп ҳбызшәа аҵараҿы. Ахәыҷқәа ракәзар, макьана ирымҵацт ари атехника аусушьа, аха агәра ганы иҟоуп уи рбызшәадырра аизырҳараҿы ишыцхыраагӡахо. Саид Џьарсалиа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра.